Inggih. Tawang tiang matur. Majeng ring suryan titiang, gustin titiang, Ratu Ida Dané titiang, ring sajebag jagat Tangkulan Lod. Sadurung titiang jagi ngundang ring parindikan kawéntenan panyalonarangan, ngiring sareng sami nunas ica majeng ring sesuunan sané malinggih ring dalem. Mogi titiang, Ratu Ida Dané kraman titiang ring sajebag jagat Tangkulan Lod, sida mangguh ngrahayu, malarapan ngatur Om Swastiastu. Inggih, Ratu Ida Dané titiang sané ngemong ngriki ring Pura Dalem Tangkulan Lod. Titiang Jero Darma alias Paguyuban Cawan Bali, genah titiang ring jagat Wanayu, pastika sampun Ratu Ida Dané uning ring kawéntenan titiang duk riin rauh sané mangkin. Sapangrauh titiang mriki ngayah ilén-ilén panyalonarangan, mata watang puniki, boya ké titiang wikan, boya ké titiang sakti, nénten. Nanging dasar titiang telep majeng ring sesuunan sané malinggih ring dalem mriki, nika mawinan titiang lascarya ngayah mriki. Boya titiang sakti, nénten. Pang ten bénjang pungkur dados kang nak sakti, tiang kel mati. Élingang punika catet. Makejang kal ajak mulih, makejang ajak lakar magarang sema. Boya sakti, nénten. Nanging di peleng mangkin, wénten menawi silih sinunggil Ratu Ida Dané titiang, suryan titiang, gustin titiang, lan Ratu Ida Dané sané uning. Anesti neluh nerang jana, nglarang né madan pangiwan, nglarang né madan padestian. Durus sentokang watang titiang, titiang madiolas majeng ring liak-liak sané wénten ring Tangkulan Lod. Niki wantah panyalonarangan nyomia sahananing buta yén ten madaging watangan, nénten becik napi malih. Malih pidan Ida Betara napak Ibu Pertiwi, dumun polih titiang ngayah riki. Slamet kados mangkin titiang rahayu, sida malih titiang pedak tangkil ngayah mriki. Pang ten bénjang pungkur Ratu Ida Dané titiang, niki kabaos ngléak, nika kabaos ngléak, niki kadalih ngléak. Diolas, wuseng sapunika dalih-dalih punika makojot ngrangga ngajak nyama. Sapasira tan méling ring Hyang Guru, tan méling ring kawitan, nika sampun kos boros, sakit buduh buyung di otakné, tan keni bekagin kau. Éling punika. Pang ten sangkan ngraga lasar mapinunas, raga benyah tesen di purié. Bénjang pungkur nunas tesen ngraga raos ring tapak ring baliané, ané becik bata budal. Ané kaon kutang. Duh, makejang duduk apa mulih, sidak nika mawinan raga biuta. Ucuk entian dumun Tangkulan Lod, pang ten pocol ngawéntenan jero narang. Pang ten pocol ngundang titiang ring jagat Wanayu pang sida ngayah mriki. Ampun ling duang minggu. Pang ten di margi gagé liak, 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 napi artin liaké? Liak, lima sastrané punika boya tiang wikan, nénten. Liak, linggihang aksara. Nu SD ba mlajah ngléak, ba nglinggihin aksara. Yén kal ngaong liak, broset, gitu baru benah ngaong liak. Yén kal lemah ngaong liak, liak apa misi nang duang cung dasang sing ringwas, itu liak. Kalau benda di bos bayu, ditu bali jit dengan liak kan. Niki sampun ring Tangkulan Lod. Untung suéca mangku ring dibiji. Réncang Ida Betara, pada ledang suéca nguwir tiang ngatak sanan ngléak ring sajebag jagat Tangkulan. Tangkulan Tengah, mai. Sampun wéh titiang watangan. Menawi wénten ririh wikan ring sajeroning anesti nulun ranjana. Tuah né madan nyalanang pangiwan. Mangkin édéng di suba ada watangané. Keneh ling di jero ngajep. Menawi penonton titiang sané tiosa menawi saking dura negara pecinta calonarang. Saget ngelah bekel nang bedik, saget apa nyén balin watang tiang. Tiang tan jejeh mati. Kalah titiang di penyarangan. Swarga panggih titiang menang, titiang kali idup watang titiangé. Riki sampun ring jagaté jaya titiang. Malih tiang polih gayah mrika mriki. Nika untangné boya ngedéng ngwikan saktian. Éling punika. Dadi sing men pagerem men gauk léak, tan. Paden pocol tukang undang di telah-telah wat bongné. Léak dini ngrangsung dini ngrangsung ditu. Ba bisa mlajah ngléak. Yén suba bisa mlajah ngléak, demen telep ke sastra, mara ngundang. Panten ngalih versi kita. Titiang 22 tahun, uling pianak tiang umur 7 tahun ngayah watang. Suéca Ida Betara. Kantun titiang urip, dasar tiang lascarya tulus manah titiang. Majeng Resi Suri di dalem. Niki ajegang seni pajero narang né. Panten benjang pungkur nyalih titiang kadi mau miragi nyingang sapunika. Niki ngayah ke Ida Betara. Éling niki, catet niki kari okas niki. Yén dot ngajak jagat tepang becik. Catet niki. Tiang tan jejeh mati. Éling apa niki? Sira ten uning titiang. Tamet titiang kalintang belog tiang kalau pesaja ané anggén titiang. Mau sampun tangkulak kelod, tangkulak tengah, tangkulak kajuk. Mai. Malebo saget lewat titiang. Do di jaban Bura Batur nyan nyaga ditu. Klecot ke sesune nyen. Lewat teng bedik di wajah gajah jaga titiang. Pang puas perbatasan. Lihat ke sejebak jaga tangkulak kajuk kelod tengah. Makin ngelot-ngelot balik kita titiang. Lihat batu sepit. Mai. Semampat. Komenu. Yolas. Pang puas itu udah ada di jangan kita jebak jaga tangkulak. Betelah kan kajo ke kelod. Menawi dangin meniki saget nubruk, saget yang ayah narang. Iya, keris jebak jagat beda ulu. Mai. Kocak damai, menyalawi punika kemanten. Sibuk liak pedulué. Tapi malih liak wanayu Banjar Mas kal nyanggra pura wali ring di Pura Gunung Sari. Ben sibuk liak sing pang ngitung kéné-kéné. Élingang puniki, yén nak mlajah ngléak nika kéweh pesan, ten jaluh. Élingang puniki, yén sungkan raga nunas ica ring Betara Hyang Guru. Nunas ica raga ring kawitan. Nunas ica raga ring sesuunan Kahyangan Tiga. Do juju balian alih malu, amun benah. Bimani bebutan ngenceng balian dasa nganggen ngauh dasa raga urip. Élingang punika. Ring napi ja spiritual pangayah makasami. Ngiring jaga Bali, ajegang Bali. Pang ten paturu pangayah, pangayah raga makoték. Yolas. Yén saja raga pangayah Ida Betara, ajegang jagat Bali, jaga jagat Bali. Pasti ngidang nyeger nang dasa, ba ngaku sakti. Manusa ten sakti, makejang api malih Ida sang maraga putus. Serahina Ida nyurya swana, lebar taler Ida. Napi malih titiang, wong tani kelon. Kel mulih titiang. Panten benjang pungkur mati titiang sagetnya. Wah, kalah dia tu nyelonarang panten kénten. Maka sami sampun takdir surat Ida Betari. Bin pidan Sang Hyang Atma lakar matilar nganggo sarira. Nah, Ida sané nuénang. Duénang puniki. Pang éling sadar Ratu Ida Dané suud makoték ajak nyama Bali, raga betelah puniki garanga, nu mesti makereng-kereng ajak nyama Bali. Sing lek atié. Telah suba pedagang bé, bo majejer-jejer sing jalan. Raga dadi penonton gini. Bang jang ngiriang timpal, mara ngidang timpal magaé nang bedik, ngidang bedik, amah timpal atas. Sakit lah timpal, suud nyemak gaé duduk kéto. Léak sibak jagat Tangkulak Kelod. Mangkin sampun wéh titiang pacina pedaksinan. Diolas sedok watang titiang. Tan wénten sibak jagat Tangkulak Kelod ring kecamatan Kemenuh. Mai. Pang sepalan san ke kecamatan Keluna. Api malih, malih pemilihan niki kal rauh puniki politik akéh. Cidang, kadé pécéng né pérot lakar alih. Sing jani kedat-kedat. Éling puniki, mangda ajak jagaté sampun api. Amunika sampun ring kecamatan, ring sajebag jagat Gianyar. Mai. Menawi ada alén-alén Karangasem, Bangli diurus. Alén-alén Sanur durus. Yén orang tiang liak negara Tabanan joh menjaga ini 3 jam. Kalemah gumié. Nggih. Apa niku atur titiang? Kaping ajeng titiang matur suksma, majeng ring prajuru dué, bendésa dué, taler seksi kesenian, taler pecalang dué, suksma pisan puniki. Sampun sida ngamanang ngayayah watang titiang, suksma banget pisan puniki. Taler pemuda-pemudi dué, ngiring, nincap-nincap malih jagi wénten, napi malih Ida Betari napak Ibu Pertiwi. Ngiring dué nang taler, titiang pangayah saking jagat Wanayu, boya saking joh. Ngiring semeton Bali dados siki. Suksma titiang taler pemuda dué, sampun sida puniki wadana ring di kalangan. Suksma pisan. Niki anggén cihna, anggén pelajaran. Yén wénten pangayah, panyandang, saking panyusup, medalang niki tanggung jawab pemuda-pemudi ring Tangkulak Kelod. Nika gumanti di mana titiang, mawinan pemuda atur tiang nyandang. Wénten alit-alit titiang, ten wéh titiang. Kadi wau piragi titiang, nénten saking ngriki, niki sampun panyusup, niki sampun ngaé raga biuta, niki ngenang raga uwung. Éling punika. Yén dot mencanin watangé di mata. Jam 12 jaga titiang ring pertigaan Gua Gajah. Jam jaga titiang. Niki anggén sepat siku-siku karyokas niki, yén sayuwakti kal ngajagang, udah jelas prabéa puniki. Yén watang titiang ulung gumi bisa grubug, yén watang tiang mati tiang tak sepat, nanging yén jagat grubug, jag gelah titiang. Nika gumanti suksman. Inggih, menika titiang matur, menawi wénten léak riki ring sajebag jagat Tangkulak Lod ucukné, wéh titiang waneng pabrik léak abulan 7 dina. Pang idang alih titiang lod pura kepuh di Wanayu, ada titiang jero darma. Yolas, yén sing kéto kacari titiang alih angon bébék, yén angon bébék. Kebang penedang ngasén wangun mandeg pakarwan ngasén. Inggih, amunika atur titiang, menawi nénten manut undang-undang titiang, ampurayang titiang, tiang kantun wimuda, tanpa titiang kalintang. Sané mangkin, ngiring sineb tiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Mangkin tedunung watangné. Tedunung watangné keban tiga. Mangkin ilén-ilén dué, sisia dué jagi medal. Keluar, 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 sudah pernah, belum? Dinding, dinding, dinding. Keluar, keluar, keluar. Dinding jabo, nyantos. Loh, mungkin jabo. Pak Candi, ambil. Oh, di jabo, jabo. Yang naging. Tangi, niki, niki. Kan di jabo, mengena, nih, jangan. Kan di jabo, ayo. Siap, OTW. Margi, margi, margi. Singgih Ratu, Ratu Sang Sinuwun.